Hello ripengrang, changsatai sakantinan Good Friday. Dakemung da·o anga gilja re·baenga ripengskarang baksa. Da·o Warslek sokaha, pipi gita re·baa, on·tisa bostu ra·chengna manigimin bostu ra·na re·bachenga, dakemung Warslek donggipa gita isotbaengamo. Da·ode center giljachi re·baenga ripengrang. Da·o chinga Warslek sokaha. Warslek sokaha da·o iang jo. Ripengskarang de, skang jok. Time de ong·engjok ripengrang, dakemung da·o re·baenga. Warslek sokaha. Ian Warslek. Central gilja, Baptist-rangni giljachi. Alde re·baenga, mande bang·ama bang·jama ma·sija mitango. Mesokatainamo ripengrang. Ripengskarang sengsoenga angko. Aro alde bike ra·baja, man·dikani gini. Sotsa re·baaha ia Warslek. Scenery sile man·enga. Scenery silenga picture. Maiba pul ge·giparang bibal baltokenga dakemung silakengade. Emung H B William. Da·o gilja soknachenga, gilja nok. Ripengrang. Sokbaenga da·o. Short short ka·e video-kode short short ka·enmo. Emtango soko aro ka·pinakoba ka·oba maiba joha. Matcha da·o ka·egenokmo. Man·a dipete anga ka·etgen. Aro ripengskarangko anga grongkuja da·o grongjoba. Ripengskarang baksa napgenmo. Ninga. Ta·rak ta·rak re·baemung. Sokaha Baptist Church. Jenok. Dakpile gari dana. Anga gari dana ba. Ime angni YouTube-te gitalsamo, nigimin na·simang dakchakna skang ong·ode dakchakechimbo. 100-an ong·kuja. Da·o anga gilja nok sokahamo anga na·simangna mesokatgen. Dakpile gari bang·a Baptist gilja noko. Ian ripengrang. Sokaha, abo bike ra·bana nang. Robibalo ra·baegenok, da·alde ra·bajaha. Ian na·simangna napakode mesokjaha, indako matchotjoko mesokataenokmo, ripengrang. Dakpile mande bang·a. Rangstanirang baksa tangengon anga, guale nang·ni on·a ka·saako. On·achimna angna rangstani bibako. Mitelchina an·tangni rasongko nang·na. Nang jangring gitasa angko daka, nitoe sana nang·ni bimangko. To namjama mungchiba nang patiako. Chan namja nang·ni on·arangko angna. Ang mitela nang·ko, nang·ni dal·a kamrangna. Dongjaoba ango utpilanirang, on·ska angni janggiko nang·na. Cigarette kaniming salam. Maiba bahera·osa asonge naide biap deming. Samsa ka·na gita. Nibu, Laimu, Laban, aro gipin gipin side-chi donggiparang. An·ching samsa gita ka·enga. Ha? Ingan asna video shot shot ka·enga, ripeng. Oh, Manderang Shillongode saksa rakat dikkolasa, dikkolasa. Sal rakkienga. Rakki sal raka. Gilja re·giparang gimikan ja·chi batokenga. Neng·ma rokrok. Abo formal dress ganba namachim nero juta dong, juta. Ierang abo naka juta mulkan baba. Ui formal di dongakla. Size dei, size dei. Ini kami suka. Court bara bujanga, chiko. Mai court, High Court. Oi. Gereja, gereja. Gimikan suit. Suit. Are. Suit. Suit ni film. Dakemung da·o chinga. Ia to maike IGP. IGP ong·baja. Laichimier, ia kro maipike langmachu. Kachari. Tamu manusia donggen. Kachari ma maibake machim, gualpilha ade, magana bilsi 6, bilsi 5 ong·jok, Shillong donga, ma·sija biap side. Side, side kon. Gualate chingade. Gualaya. Rama chel·a gita rimbatilangko. Ia gita sepang kal·animing. Da·ode da·ode re·na nangjok. Sepang kal·ani gita man isi nabaka. Giljaoba biap chakjaen salak tik-tik asonge dongna nanga. Saksa me·chik angni sambo asongbade sal chakam chakjaeming katsangjok. Ja·manode ino biap dongjama naka dongja ine adan katai hina ine gisik aganara. Dena kati bia. Ian MBOSE. MBOSE-ni office. Maike agangen. Rally ong·ode inona sibronga manderang pangnan. Cha·ja an·chingde, agarangkode. Na chingchi mingjoa? Yebo. Ha? Yebo. Rona. Chingchi Lucifer mangsa. Oh, mandika. Lucifer mo roeming saksan saksan gilja re·bana nanga. Dakeming video-kode inon dontoangenokmo ripengrang, angni vlog video-kode. Dakeming nijaoba like aro subscribe-kode ka·e donangbo. Bye bye, sakantikon.